Program imeneyi tabwereranso kuzomba kuno ndi ku Mulunguzi Lodge kumene kuli nsonkhano pakati pa bungwe la NEEF ndi atsogoleri a mboma lino la Zomba. Atsogoleri amenewa ayitanidwa kuchokera ku magawo awiri a district imeneyi Zomba Rural komanso Zomba City. Onse asonkhana panopo aphungu a kunyumba ya malamulo, makhansala, mafumu amene masinyo, magrupu ndiyena ADC onse atsogoleri napa council level city ndi rural ali kunoko ndi mukhoza kuona kuti anthu andi ambiri. Panopo mpulogalamu iyi ndili ndi senior chief Chikowi amene ndikufuna ndicheze nawo. Ndakulandirani gogo ku program yathu. Mkumano waukulu ngati umenewu pamene abungwe la NEEF ndi amene akusonkhanitsani mwaulandira bwanji komanso mukuona kufunikira kwake kungakhale kotani? Ineyo ndaulandira ndithu kwambiri chabwino komanso mkumano wofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi programu ya boma pereka ngongole kwa anthu drama ndithu inde ni ngongole komabe ithandiza kumadera anthu mbali ya zaulimi na munthu akalima azitha mwina kumalipirira ana skulu kwina kwakubweza ngongole nde ndikuona ngati ndiofunikira kwakukulu. So pano ngongole isikuti kukhazikitsidwa kumene ngongole ndiyopitirira yakhala ikuperekedwa mdera muno mumatchulidwa mafigures mmene mujamo mabiliyoni osiyana-siyana. Inuyo ngati gogo kudera mungaperekere umboni wokuti ngongole iyi ikugwira ntchito makuka? Ineyo ndiperekera umboni wonena kuti ngongole ikugwira ntchito komano pena takukhala kuti mwina sikugwira ntchito kwenikweni chifukwa cha ndi mmene nyengo ilili chifukwa cha dzuwa lija komanso mvula kunalibe yokwanira ng'amba nde anthu ngongole ndithu kanakhala kuti ng'amba kulibe mvula yabwera yokwanira bwinobwino anthu akanakolola zolima zawo. Ife ena amatenga ngongole ndi cholinga choti ndipange ndigwire ntchito ya ulimi koma zaoneka kuti zakanika mabwezedwe sa ngongole mwina kukhala obwerera pambuyo chifukwa chonena kuti ndama ija dzuwa kunali dzuwa chepa kwa mvula ndi anthu akanika mwina kubweza ngongole chifukwa cha njala kwenikweni titoiro ndithu. Ndiye inu mukuona panopo akulengeza kuti boma la chepesa mafigure a anthu amene ali ku AIP kuja fertilizer waulere ndi cholinga chokuti ambiri ayiwo atenge ngongole ku NEEF kuti alime minda ikuluikulu. Inu mukuona kuti zimene zithandiza ulimi wake ukhale umene wa mvula? Ulimi kuti ukhale wa mvula ende zithandiza kwa alimi amene alimi akuluakulu chifukwa mmakukamu anthu ndionena kuti ali ndi timinda ting'ono kuti atatha kutenga ngongole yoti mwina 1 million koma sangathe kubweza chifukwa chonena kuti timinda tawo ting'ono monga anthu akumizi. Koma ali mulimi wamkulu wonena kuti ali ndi malo ndithu akulu 15-20 acres zitha kumuthandiza. Ndiye atani anifiwa kuti nanga siku noko abwera kundikumano kuti mukambirane yo akunena kuti amafuna kumva maganizo atsogoleri pa ground mwathandiza bwanji kupita kutsogolo chifukwa zikuoneka kuti yo akonzeka ndithu kuti aperekenso ngongole zimene zizaulimisi? Inde yo akonzeka kuti apereke ngongole za ulimi komabe kukanakhala kotheka kuti anthu aja amalandira fertilizer uja wa ngongole subsidy uja amathandiza amene uja kuti anthu alimi ang'ono akumizi omwe ali ndi timinda tating'ono amathandizika kupeza chakudya cha tsiku ndi tsiku pa khomo. Komabe atanena kuti kwa alimi ang'ono mwina apitirirebe kuwathandiza amene ampangira muja kwa alimi akuluakulu apitirizenso kuwapasa ngongole imeneyi komanso amene akufuna
chifukwa pali ena abe ali ndi minda ikulu koma kuti afikire kungongoleko zimakhala zovuta koma atapanga kuti alimi ang'ono aja apitirizebe kuwapasa waulereyo waulere uja zitha kuthandiza ifo minda yawo ndi ing'ono. Panabwera nkhani mkati muja pomaliza kucheza kwathuku pamene ndimamva kuti nawonso magogo ino amene akuvomerani tsopano kuti mukhale omasuka kutenga nawo ngongole koma ngongole zake muonetsetse kuti zizikhala zandi zoti mngati mukalima muzikalima malo ake akuluakulu 15 kumapita uko imene jamwayilandira bwanji? Imene ija tayilandira kubasi kwa amene ali ndi malo akulu kuti ndi malo akulu oti nditha kulima. Kodi magogo mwesanda amene amakhala ndi malo? Timakhala ndi malo komabe nangasi pali anthu ena amene timatha kuwagayira kuti nanunso limankoni apa ya nde umaona kuti ndakhala ndi malo ochepa komabe magogo timakhala ndi malo ndithu akulu oti titha kulima bwinobwino. Timalephera kuti tifikire kuti tilime tipeze mwina 300 bags kapena 400 bags kukanika chifukwa cha fertilizer koma mmene NEEF yabweresa ngongole imeneyi komanso kuzera kuboma ife tili wokondwa kwambiri kuti ngongole imeneyi titenga nawo kuti mwina tikafikire kuti tilime pokulirapo. Mawu anu omaliza pa nkhani imeneyi angakhale otani kupita kwa Amalawi komanso kaya ndi boma limene? Ine mawu anga omaliza kwakukulu koyambirira ndifuna ndithokoze boma kubweresa ngongole imeneyi kwa anthu kwa alimi kwa Malawi ine ndifuna ndithokoze kwakukulu chifukwa anthu athandizikapo ena akuthandizikapo ena ano akulephera chifukwa cha chomwe chicha ndanena chicha koma ineyo ndikupereka chilimbikiso ndithu ku mtundu wa Malawi kuti ngongole ndi imeneyi anthu atenge koma akatenga ngongole yabwezi fakabweza Amalawi so ena afuna kuti atani alandire nawo ngongole ndekwakukulu ndikubweza ngongole ukatenga ubweze basi. Ine chilimbikiso changa ndi chimene chocho kwa Amalawi kuti tikatenga ngongole imeneyi tikuyenera kubweza kuti enanso nawonso apeze nawo phindu ngati limeneyi. Kuyankhula kumeneko komveka bwino Senior Chief Chikowi anena zosiyanasiyana koma mfundo imene akuyikokomeza kumapeto ndionena kuti ngongole za NEEF ndi ngongole chimenecho tichigwire ndipo sungitsitse Amalawi kuti ndi ngongole tiye ntibweze chifukwa tikabweza winanso kwina amene akudikirira mwayi ngati omwewu azaupeza mwayiwo chifukwa choti ifeyo tabweza tapindula zathu tasunga tabweza ndi nkhani ya ngongoletu imene amene Senior Chief Chikowi kunoko kuzomba programu yake kutakata ndi mpamba wa NEEF. Ndili ndi Honorable Abu Naliwa amene wandi phungu wa kunyumba ya malamulo oyimira constituency ya Zomba Sondole. Ndakulandirani ku programu isa. Zikomo kwambiri. Mkati muli mkumano umene wapita kumapeto tsopano sindiziwa inuyo munali mmene mukuyambirira paja maganizo anu pa kuyitanisidwa kwa mkumano umenewo ndi mmene zayendera ndi otani? Maganizo aine ndikuona kuti mkumano umene unali waphindu kwambiri chifukwa ukukamba nkhani zimene zingatukule dziko lino pachuma kuphatikizapo kuno kuzomba komanso ngakhale kuzomba Sondole. Right. Zokambirana zinali zaphindu munjira yakuti NEEF amakamba mfundo za mmene zayendera nthawi imene yapitayi kuti ndiponso mavuto amene akumana nawo pa nkhani imeneyi atilongosolera constituency by constituency zikuoneka kuti maconstituency ena achita bwino maconstituency ena sanachite bwino ndipo alongosola mwamvemvemve kuti kodi mavuto amene kuzomba kuno alili ndi ati zimaoneka kuti kuzomba kuno tilinanso ndi mavuto athu amene after this meeting tikaunikirane pamodzi ndi mafumu makansala anthu IDC committees ma VDC amene mafumu tikakhala pansi as a constituency
ndipo awunikira kuti kodi amene kuti akonze bwanji ndipo ayenera kukonzedwa mwachangu poganizira kuti chaka chino kuli njala komanso ndi nthawi yokuti anthu apite kuminda tikalime zaka ziwiri izi sitinakolole bwino kuno kuzomba kotero kuti ngongole imene anena kuti panopa imene iziperekedwa ndiye ya ulimi ife ndi anthu okonzeka tirekeze kuzomba nsondole ndi kuli dambo lalikulu limene timalima mpunga ngakhale blanta ya Lilongwe amadziwa bwino kuti kuzomba kumachokera mpunga wabwino. Correct. The past 2 years tapeza experience yosakhala bwino chifukwa chakuti cha cyclone Freddy chaka chichi mvula sinabwere bwino kotero kuti mpunga sinalime bwino nkhale chimanga chimene ulendo uno tikuyembekeza kuti anyengwa kuti uza kuti tilima mvula ibwera bwino monga kuno mene tsiku la lero mwakichikwachera mwakuona zikusonyeza kuti mwina mvula tilandira ifeyo tikupempha kuti ngongole imene itipeze sanga chabwino kuti tipange ulimi mkati mu kuyambira pachiyambi pomwe mpaka na mkati mwa ndime zimaoneka kuti panali kumvesesana kosiyana kuti paumaoneka ngati kuti mafigures ena amene amatchulidwa m'mapresentation ngati ndalama zimene zikulowa mzomba muno ena akumaoneka kuti si akukhulupirira kuti ndalama zimenezo zalowa ndipo sakuziona kumene zikupita. Inuyo kumapetono kwankumano umenewo mutatha kukambirana ndikumva zofotokozera maganizo anu alipotani kuti kusamvetsesana kumene kukubwera chifukwa chani ndipo kumapeto kwake mwamangano chotani? Mfundo imeneyo ndiyofunika kwambiri bwana wanga chifukwa chakuti program imeneyi kumidzi kwathu imatipeza moduka pokuti kaperekedwe kangongoleka inde kamaenda magulu chani koma ifeyo ngati ma members of parliament involvement yathu ndiyo chepa chifukwa chakusatichita involve kwambiri kwapangisa kuti ifenso tikamakomana ndi anthu aja akatifunsa funso la NEEF zikumativuta kuyankha answer ache timangwauza refer them maofesi aku district ena kumidzi kuja sakuziwako kuma ofesiwa zosatira zake nkhani ya mafiga ukaimva ifeyo tikamva ngati ma members of parliament chifukwa ngakhale ena amene ma beneficiary sitikuadziwa constituency wanga sindikuadziwa koma anthu alandira ndithu ma 100 anthu koma chifukwa chakuti palibe communication yokwanira ndiye tikupemphanso kuti mapeto kwangu kumano tagwirizana kuti yayi tizichitana involve ndiyamikire kuti NEEF anena ndondomeko kuti udindo waliyense orani augawa bwino bwino mafumu ma ADC ma VDC ma kansala ndi ma MP udindo wathu ndorani ndiyo kuti kochita sensitize anthu athu kuti akalandira ngongolenso azibweza mu nthawi yache impact singaoneke ngati anthu aja akulandira ngongole jomwe chinsisi ntchito yakenso sikuioneka tikaziwa kuti akuti ndi akuti alandira ndalama ife tizapeza kuti business ikuyenda bwanji munalandira tu mwezi watha mpaka lero business mukuyenda bwanji ndikumala thandizana chotero. Pomaliza mawu anu angakhale otani makamaka kupita kuboma pa nkhani za ngongole zimenezi nkhale NEEF imene komanso kupita kwa Malawi kuzomba nsondole nkhale dziko lonse? Mawu anga ndi mgwirizano pakhale ndithu mgwirizano pakati pa bungwe lili na NEEF ndi magulu onse a society yathu ndikhulupirira kuti ngongole imene itati iyende bwinobwino ndikhulupirira pazakhala boom, economic boom chifukwa malingana ndi economy yathu imene ilili mafiga amatichulira muzi njoti ukhoza kuyamba kupanga kanthu koma chofunikira ndichakuti ngongoleyo
anzanga asusuwere azomba lisanja anayankhulapo kupempha pamenepo kuti ndale zitalikire. Tikayikapo ndale zinthu siziyenda. Pempho limene linagwa kumeneko kwa abunge la NEEF limene lolo. Ifenso tikunena kuti ndale zitalikire. Chifukwa sizikuona kuti uyu wachipani chanji, uyu wamtundu wanji, uyu wachilankhulo chanji, koma tingoona ubwino wa ngongole imene ikalandiridwa ithandiza bwanji pa mabanja athu osiyana-siyana kumadera kwathu. Pamene popo pa mfundo imene yoyo nkhale timaliza mina mmalizire pamene mukati ndale zitalikire munganene kuti ndalezo kunoko zatenga gawo lotani kapena zikutenga gawo lotani lothandizira kapena kusokoneza pa ngongole zimenezi, chifukwa kunoko ndi dera limene kuli zipani zimene zikhoza zotsutsa tingonena mwa direct zipani zimene zotsutsa pali kusalidwa kwina kuli konse kwa anthu kunoko chifukwa chokhala chipani china, chifukwa chimenecho ndiye kuti ndale zaononga. Pamene popo ndizoona ndithu kuno kuzomba kuli zipani zonse makamaka DPP, UDF, MCP ilikonso. Ndiye taona kuti mene mafiga anifu amaperekera ma constituency amene ali pa nambala 1, nambala 2, nambala 3 ni ma constituency amene timaona kuti ambiri wao ndio osamira boma. Mwayiona mene amene sitinachite bwino ndi amene tikuziwa kuti tilikotsutsa. Koma ifeyo ngati ineyo sindimaona kuti kukhala kotsutsa ndiye kuti sindili party ya boma. Chifukwa as a parliamentarian, I'm part of the 3 branches of the government. Correct. Where I would not wish to have low number of beneficiaries to my constituency. The pempho limene sota pempha kuti yesesani kumene tikufoka anthu tisakuone ngati kuti vuto ndi limene chifukwa iniyo vuto matiuza kale limene lapangisa kuti tisachite bwino. Ndiye tikakonza problem imene chonde tionesese kuti tiziyakacha zathu acha. Ndi chikhulupiriro kuti atisimikizira chief executive kuti tiyang'ana dera limenelo ndipo ifeyo cholinga chathu si chimenecho. Cholinga cha ife ndi kuthandiza aliyense regardless of political affiliation. Nditu bwana nakuthokozani kwambiri nkhani zimene zozo ndinafunisisa nditangomva kuti amene mucheze nawo ndiona Abu Naliwa nafunisisa kuti ndifuse bwino ndiyankheso mwachindunji mmene mwayankhiramo. Nkhani zake ndi zimene zozo kufotokozera kwake ndi kumene koko kuno ndi kuzomba. Chabwino pamene tikupita kumapeto a program yathu imene tikukupatsirani kuchokera kuno kuzomba ku Mulunguzi Hall pamene bungwe la NEEF limakumana ndi atsogoleri ochokera kuzomba city komanso zomba rural. Ndili ndi board member bungwe limene la NEEF amene anayimirira board yonse kunoko kumkumano umenewa amenewa ndi bwana Tapulumuka Thombozi. Ndakulandirani ku program yathu sa zikomo kwambiri na PK. Kumano waukulu umene uli mkatimu, in fact so it's double big chifukwa kuli Zomba city ndi rural ilimomu aphungu, mafumu, makansala onse ali mmene momu. Inuyo ngati amene mumayimirira board ku msonkhano umenewo ndinu okondwa bwanji ndi zonse zimene zakambidwa mmene? Choyamba ndithokoze chifukwa chondilola kukhala nawo pa TV kuti ndikalankhule moyimirira board ya NEEF. Ineyo ndinokondwa kwambiri ndi mmene zinthu zayendera chifukwa chonena kuti tinatenga Zomba District Council komanso Zomba City Council. Tinatenga onse pamodzi kuti tikumane timve choyamba waonetse ntchito mmene yayendera kudera lino la Zomba, so Eastern Region ya dziko lino la Malawi. Akaona choncho timveso mavuto awo amene akukumana nawo, ma challenges komanso zinthu zimene zikuyenda bwino, kuti limodzi tiyende limodzi kuna kuti kaperekedwe ka ngongole za NEEF kakakhale
kokomera tonse amalawi tonse chifukwa ndalama zimenezi tikuyenera kukumbukira kuti ndalamazi ndi ndalama za misonkho ya Malawi. Choncho tikuyenera kuonetsetsa kunena kuti ndalama zimenezi tazigwiritsidwa bwino ntchito ndithu. So element imene gawo limene lokuti mumachita report anaoneka kuti anthuwa anayikonda kwambiri kuti ndipo amafuna kuti mukumatalikisa muzibwera pafupi kuti muzauze. Mwaona kuti ayilandira bwanji no report ya mmene ndalama zikuyendera. Chifukwa mmene mujambo inali very detailed report ya national, regional, district mpaka na ma constituency akunoko. Choyamba ndinene kutena kuti anthu kuzomba kuno choyambirira mmene ndaonera umo representation yake ndokondwa ndithu chifukwa zomba pa ndalama yonse imene yaperekedwa ku Eastern Region kunoko zomba ikutengapo about 20%. Ya ndiye ndalama imene yaperekedwa yonse ku Eastern Region ndi 19 billion Malawi kwacha. Yes. Pamene popo tikunena kuti chiyambire changongoleza NEEF. Zomba yalandirapo 4.4 billion. Yes. Over 4 billion. Yes. Represent 20% ya total Eastern Region total Eastern Region. Komanso chosangalatsa kwambiri nichonena kunena kuti kunoko kuzomba repayment rate ili pa 84%. Tikunena kuti kabwezedwe kangongole kali pa 84%. Chimene chanthu chawasangalatsa kwambiri chifukwa tikaona region yonse repayment di 78%. Which means Zomba ikuchita bwino kwambiri at 84. Yes. Chimene chanthu chawasangalatsa kwambiri. Chachiwiri ndichonena kunena kuti chifukwa choti tinaitana azitsogoleri kuchokera mafumu, ma TA, ma sub TA, ma group. Komanso even ma village, ma group village headmen. Onsewa ndithu ali mkatimu. Onsewa tinaitana pamodzi komanso azitsogoleri azitukuko madera taitana makansala taitana cholinga choti tigwire ntchito limodzi chifukwa tikuona ngati bungwe kunena kuti azitsogoleri amenewa akakhala pakati uthenga upitanso bwino kwa anthu malingana ndi kaperekedwe ka ngongole komanso ngongoleyo kodi ikuyeneka ibwezedwetu chifukwa mukatenga ngongole mukuyeneka kubweza. Yes, so pano mkati mu gawo lina limene lakambidwa kwambiri ndila ngongole yatsopano ya mvukukani imene yachitidwa launch yakhazikitsidwa kudzera ku zonena za kudzera kuchokera ku boma malingaliro a boma atafufuza pa ground anaona kufunikira kwa ngongole imeneyi ndi anazakupemphani a NEEF and body yanu sinachedwe mwachangu mwaivomereza ndipo kunena pano ikuchitidwa kale implement zimene sisi za mukuziona kuti zakhala bwanji ndipo anthu akhale ndi chiyembekezo chotani ndi ngongole imene ifa ndi anyuwani ndithu. Izi koma kwambiri limenelo ndi funso labwino kwambiri. Choyambirira tikuyeneka kudziwa kunena kuti ngongole ikatengedwa imeneka ibwezedwe chifukwa mukakumbukira kulankhula kwa Vice President olemekezeka Right Honorable Michael Usi, Dr. Michael Usi. Ananena kunena kuti tikatenga ngongoleyo tikuyeneka kutani kodi kubweza. Amene aja ndi mawu amene akufunika Malawi wina aliyense akhale nawo amene wakhazikike mmutumu. Tikatenga ngongole tiyeni tikhale anthu otenga udindo tibweze ndi cholinga choti anzathuso akatenga chifukwa boma masomphenya a boma pamene tayima pano sitikuyangana lero iya tikuyangana kutsogolo tikuyangana masomphenya amene abwera posachedwa pa ndi ulamuliro wa president athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera kunena kuti by 2063 Malawi ikuyeneka ikakhale yodziyimira yokha soneza kuti tikakhale dziko lonena kuti tili ndi chuma chathu tikutha kupanga zinthu zathu komanso ndife maiko amene si ufe odalira kuti ena atigayire ndi tiyende koma odzidalira nzika zake zoyima pazoka zona patawunikiridwa panaoneka kuti amalawi amene akulephera kutenga ngongole zimene zizanifu amene alibe chikole kuchuluka kwambiri. So pano tikanena kuti tufuna kuthandiza amalawi kuti achoke kumphawi kufikira wina aliyense awa amene alibe chikole apaka bwanji
ndikuti mwasiya pamabwera maganizo amene aja kutsogoleri ndiye ife tinayilandira nkhaniyo ndipo tinaunikira madera onse pozindikira kuti ngongole imakhadi ndi chikole koma apa tipange bwanji koma ndifuna kunena kwa Malawi kuti ngongole yatheka atengadi anthu ndalama opanda chikole ndipo ndinene kunena kuti ndalama yoposera 1 billion imeneyo yayikidwa apo thumba kunena kuti Amalawi atenge ndalama imeneyo akazithandize amene ali ndi mabizinesi ang'onoang'ono koma azikhala m'magulu koma aonetsetse kunena kuti akutenga udindo onena kuti akugwira ntchito molimbika komanso kwanitsa kubweza ngongole imeneyi ndikunena pano close over 400 million yalipidwa anthu ayamba kutani anthu ake amene wawa inde ndikunena tu kuti ku southern region only akuti yayambira kunoko beti kuiona ndithu tiunikira kuti kwenda bwanji monga kwanenedwa kuti Amalawi akuyeneka kukhala anthu otenga udindo chifukwa akatenga udindo ngongole imene ipitirira mpaka kalekale sikuti maiya ipitirira mpaka na kalekale kumazitengera kuti ayilandira bwanji komanso akuigwiritsa ntchito motani kodi akubwezadi pamenepo Malawi aliyense adziyang'ana pamenepo chifukwa tisayang'ane tokha lero iya tiyang'ane ana athu zidzukulu zathu takonzere foundation solinga choti masomphenyacha tikafikire mawu ano omaliza akhale otani kuti pakutha pa mkumano umenewu zonse zitakambidwa mkati munali kutsutsana apo ndi apo munali kujolozana apo ndi apo koma mapeto anthu amanga nkota ndithu kuli mfundo zimene agwirizana ngati rulo ndi site kuti going forward machitidwe ake akhala oterewa muyitseka bwanji ndizoonadi Mr. Kakwatira wosalephera pamene mukugwira ntchito limodzi pamakhala kusemphana sichidani zimangotengera kunena kuti wina akuchiona bwanji aliyense apereke maganizo ake pamene zoonadi panali kukokana iyayi kodi pamene papa zikukhangati mbali isizi kuyenda iyayi ifeyo chimene tinabwerera kuno ichonena kuti tikambitsane timve kuti kodi chifukwa cholinga chathu nkunena kuti kodi tikulephera pa chifukwa tikudziwa kuti sipalephera pena pamene munthu sungaone ena amaona atiuze tidziwe kunena kuti ife titenge uthenga umenewo tikathe kukwaniritsa dera limene chifukwa cholinga chathu sitikuyang'ana ku nkhope ya munthu sitikuyang'ana kuti akuchokera kuti ndi mwana wa ndani amadziwana ndi ndani kapena iye amene ndi ali chipani chanji ayi sitikuyang'ana zimenezo ngongole zimenezi ndi za Malawi wina aliyense ine ndimalankhula mobwereza ngakhala anthu amene akundidziwa ine ena akundiona akudziwa kuti ine ndimalankhula mawu amene kuti ifeyo sitikuyang'ana zimenezo chifukwa ife ndi anthu anena kuti anatitenga uko ena tinagwira ntchito za ngongolezo ndipo anatitenga poyang'ana zimenezo ukadaulo ndiye tikuthandizadi sitikuyang'ana nkhope iyayi koma tagwirizana chimodzi ndipo anthu alandira zimene tagwirizana mmenemu kunena kuti azitsogoleri amene tayitanitsawa akuyeneka tigwire ntchito limodzi akhale patsogolo ndipo paena paliponse adzionetsetsa mpaka nakufika nakunena kuti mtsogoleri ngati ali ndi dera adzitha nthawi ina iliyonse kuyitanitsa kuti kodi muno ngongole za NEEF zikuyenda bwanji ndi anthu angati amene atenga ngongole kodi kubwezedwa bwanji timapereka chitsanzo monga ku Lumphi ndi district imodzi imene anthu akuchita bwino kwambiri kubweza ndi district imodzi imene ili yachitsanzo imene iyi over 95% repayment zikutengera atsogoleri ndiye timalongosolera kuti atengere chitsanzo cha atsogoleri ngakhale muzomba muno muzomba muno dera lalikanga dera limene lili tikachita madera wa kwa santhula dera limene lili kuchita bwino kwambiri chifukwa repayment rate yawo kabwezedwe kakupitirira 91% zona ndithu ndi zona oti even ati adera limene amene wawa tiona kuti tipanga nawo bwana kumene talimbikitsa ndiye taawuzanso ena amene mutatengerani chitsanzo cha anzanuwo koma zimene iwo alankhula ifenso tazilandira amanena kuti wakudzudzula ndi m'bale wako amakukonda zimene iwo alankhula ife tazitenga tipita nazo ndipo tanenetsa kuna kuti tikakonza kuti tione kuti pena paliponse tikuyenda limodzi tikuyenda bwinobwino ndiyeno mkatemu kunali nkhani ndithu zitali kunali kusinthana mawu koma ndi cholinga chokuti papezeke choonadi ndipo anthu apite chitsogolo ndipo zimenezo mmene amakonza asonkhano a NEEF amadziwa kuti akubwera kunoko ndipo uzakhala nkhani za anthu kumenewo ndipo zakambidwa anthu agwirizana